Assalamualaikum sahabat kreatif. Kali ini saya akan bagikan tutorial membuat konektor masker dari bahan flanel atau vel yang cantik dan mudah cara buatnya. Oke, silahkan simak videonya. Pertama-tama gunting kain vel 3 cm x 15 cm sebanyak 3 kali. Untuk warna saya memakai warna kuning dan krem. Selanjutnya gunting sepanjang kain, jaraknya 1 cm, dan ambil ke atas kira-kira 1,5 cm. Kita bentuk seperti kelopak bunga. Selanjutnya ambil benang jahit dan jarum tangan. Nanti kita akan jahit bagian ini. Pertemukan ujung kain vel seperti ini. Lalu satukan dengan jahitan. Kita jahit jelujur sekelilingnya. Nah, sudah ketemu ujungnya. Kita tarik benangnya, kencangkan lalu matikan jahitan. Langkah selanjutnya membuat dasar konektor. Potong kain flanel lebar 3 cm kali panjang 15 cm sebanyak 2 kali. Tumpuk kain flanel, lekatkan memakai lem. Atau dijahit tangan seperti yang saya contohkan ini. Jahit sekelilingnya dengan rapi. Oh ya, untuk benangnya bisa memakai benang sulam atau benang jahit biasa. Kalau yang ini saya memakai 4 helai benang supaya terlihat tebal sebagai variasi. Untuk menjahit seperti ini teman-teman harus sabar ya. Barangkali teman-teman bisa lebih rapi dari ini. Nah, ini udah ketemu ujungnya. Kita matikan jahitannya supaya tidak lepas dan kuat. Kalau sudah seperti ini, selanjutnya menempelkan bunga mataharinya. Tempelkan bunga satu persatu di atas konektor. Gunakan lem serbaguna atau lem lilin. Supaya bekas jahitannya tidak kelihatan, di tengahnya teman-teman bisa tambahkan kancing hias, payet atau mutiara sesuai selera. Terakhir kita pasang kancing untuk nanti mengaitkan tali masker. Sudah selesai konektor hiasnya. Selamat mencoba dan semoga bermanfaat.